Solar project alongle along rat atum pen hor chodun. Karbi Anglong arlo along kaiketa longle compensation alam kejodun-e pleng un-e ason mandet. Sonsi Borjan constituency keparlopon Kandhipur along solar project alongle alam ke keklang. Halapu Hemphu Ingti arong arat atum pen pherangke athengno nangkethandun ateng ke Muhuri Teron arong along alongle ke bangso solar project alongle parlopon pipin pensi nelitum arong along alongle along nangchejokdun bor-i lasi nelitum kroi thekthe lapen pekpon thekthe pusi nangthan pachinidun. Tangte non angton pen klardak alamthe kelongponji aphan rat atum alamthe penle arjupon ik sinang. Ejo, nelitum ke hedi lapu lo ho. Non ili ning, neli ning kithi, neli ning kepung pu kachepaklang mane lason lo de. Mane halaso ho Muhuri Teron atum ke, halaso ke pini area pu nangparlo le, Hemphu Ingti area pulo nelitum abang ke he. Amat non abang ke Muhuri Teron asor ke solar nang, hala kopulo, pillar nangkepip ta kanghu ason lo. Amat non abang ke pillar nangkepip kanghu chot ta kali. Tuve abang ke 3.5 along abang ke photo nangkachothai kanghu. Ajo. Ajo. Laso abang ke, nelitum abang ke pini ke, thora chipuri lok amatsi, phuta puri lok amatsi, nening kithi nening kang amatsi jo pu he. Kechebong tali chingchek tali koson ke, lason ke nangklem nangne, lason ke chivi nangne areng hiyan ke, puyat he. Lasi nelitum ke lam kechethandun, ako kechethan ni abang dolang nangpathandun thu nang he. Nelitum abang ke theklongle ta ketheklong abang dolo he. Oh, te bang ko-an si kevang pulo ason khobor long ma? Laso ahut kevang abang ke ladak Muhuri Teron asor kevang ke, bang ko-an tong abang ita vang abang do pusi karjudun long he. Kevang amen atum chini ik ma? Kevang amen atum chinidun mane amen ke chinidunde nelitum abang ke he. Ta Muhuri Teron asor pusi nangkachothai si kevang puya le he jo. Lak Gandhipur along. Pini jitu solar project amen pen Jotex yan kanghu laso alam nang di balong nang humri jadi. Dak Mendesu LCB, Sarpo Terang LCB, oh, sorry, Hemphu Ingti LCB lapen Muhuri Teron LCB along ne chihoi lok ajoine. Pidaphet baji 3 baji 4 apor malom. Komat abangphu ne solar project amen pen Jotex ke-enpon ajoine pini penang rat atum hori sai asom si dolo. Lasi neli men ke ning tung nalo manu ba madu arong asor manu abangphu manu kethek madu kere sitame madu areng the sitame lason abang kanghu asai abang ke pen pede jongsi kanghu asai klembomlo pute lake nelitum ahin men sitame sodak pinrem lo, lapen sodak nelitum ingsai vekji, kethe keding atum sitame, Karbi Anglong Autonomous Council atum sitame, kanghu abangphu atum sitame, aphan abang ke. To, pini niphai 17 Therepo, ladak Gandhipur bojar ahem along, media korte atum aphan kachohang pen kevang apot media korte atum aphan choro pajirlo. Lapen te ladak pini chesong rapet akorte atum an sitame methang kangchir kalang-it chebikok, asai chebikok pen nangcherap nangchetodun apot alanglitum aphan an sitame chorolo lapen kachesong akardom pajirlo, kardom. Pini ladak ilitum kachingrum nangkok, mo pen Kro Sangho ahin pen pachini tanglo. Lapen te ladak, pini ladak lason nangkeklem chot lapu ta kali, ladak kanghu ai-ui nangkeklem ajo phirlo ladak nang, longle nangkepun ta ho, geotag nangke-en ta ho, lahai ke kanghu ai-ui binong lo, mo pen Kro Sangho pen pachini ponlo je alanglitum aphan ke sodak pen ilitum rat pen ame pinrem lo, lapen council kachari akethe keding atum sitame alanglitum aphan arpu pen pasunai pusi nelitum rat pen sodak pen choningrilo. Lapen te komat abangphu si labangso asai langno nangkeklem, akanghu ai-ui nangkeklem ma, laso kanghu nangkeklem atum aphan, arpu kedo atum aphan sitame arpu pen pasu nangji, kenangsot pulote alanglitum aphan hem kangsam tame beng nangji. Lam kaningje labangso longle alam mate solar alam nangleroklo, lasi neli laso alam kaningjedun abang ke ne, the ningjedun abang lapu-an lo, 1975 pen neliphu, nelipei atum lapen neliphu akai ahut pen Inglongri choklemlo, Inglongri choklem choklem pen chek-ilo, chek-i pensi non chek thelo dinglo lapen pen haihui tame aba dolo. Non laso anangbong abang ke nelitum choyor cholang chek inghin punoi, sen punoi chorot long ning samjinlo lapen madu ta nelitum aphan akham khe ave, lapen mane dak eri klemri damri ta nangpu abang ave amat non laso asolar alam nanglerok ahut abang ke Muri Teron asor abang ke jirlo phirlo pu nangkoklo, Vicheng arui ta line chor aretlo lapen line chor ta kali ako la pene pene apillar ta nang-inghulo lapuson pinak jo lasi nelitum abang ke la Mejikro ahin pen punoi, Sam arong punoi, mat ke-ongdung ladak longle aparlo atum an sitame nelitum ning kehang ateng abang ke la methang alongle akheti kedo adim abang ke nelitum ke chelongrep nangji pulo. Laso alongle anam abang along nangji pulo. Nelitum ke longle pen chi-ong tungte voiphit sitame laso longle chi-ong tungte sitame sai yogi sar atum ta kroikre porsoi asonlo lasi nelitum ta non abang ke thekthedetlo pu alam si penang an ke chedondunlo, kroidun ason benlo jo, ning kari kara pen chedondunlo sitame non abang jo. Laso alongle dunlang achek anghin asen lapen mane segun dolo lahai an ta dun lapen ta ako nelitum methang alongle anam kachelongleji alongle ta longle anam ta chelongle pulote nelitum abang ke lake kroikre lapen lake jok sitame la nangkeklem kanghu nangkedam kanghu la non nangklem tap nangklem pu aphan ke nelitum ke sodak pen pinremlo lapen nelitum ke iri re laso alongle abang ke nelitum ke ajat pen nelitum ke chesong la so alongle la bang nelitum alongle, nelitum achek anghin along, asegun along, asen along, pene lapu photo nangchintuli aret abang ke nelitum ke lake kroikre pulo lake. Lasi neli media korte atum aphan pini la-an si nangtum aphan, nangtum angno lam jan cholo lapen ako sar atum aphan choningri thot ke EM sar aphan ta netum EM sar along ta damlo, hadak ta neli thanlo, lason than non kethan son thaksi neli thanlo, lasi CEM sar Tuliram Ronghang ta pulo nangtum methang alongle anam ke chelongji pulo. Halaso ta nangpudunveklo. Lapen compensation ta longji nangtum pulo. Laso pen vang pulo local EM along pen nangtum chingki kinai ne along direct kevang abang kali pusi. Nelitum ako Lammet Amei apor ahut, arni ahut nelitum ha Diphu pen CEM bangla. Neli lam abang ke ruilem de nangnaklo la pini ason todap ingtingrim pen laso photo nangchiclick lapen akaprek kaprek akanghu kanghi pen nangchoklem bomle pute nelitum la Muri Teron arong Sorgir Gaonbura aphanlo, asar aphanlo lapen hala nangkedun abang mondol aphan sitame nelitum labang ke arpu pen chi-o nangji pusi nelitum pulo labang ke rat pen. Lasi nelitum lake ansose la kanghu kanghi keklem atum aphan nelitum ke lake iri re lake laso arpu pen chi-o etik abang nelitum ke rat atum ke klem bom lapulo jo. Tangte labangso tuve apor keklem kanghu abangphu atum aphan nanglitum rat pen kiri ketar lip joijoi lapuson keklemji angring do ma? Oh, lake dolo, nelitum ke komat amondol si kevang ma, komat asar si nangkeja ma, komat ma si kevang ma, lake nelitum ri tarlip pu lake. Athe tarlip nangkokpo athe methang akheti bati along lahai nangkeklem thap, photo nangchuli tuli thap re abang nelitum ke lake chokche lapen kroikre lapen heno pusi nelitum ke lake condemn lo lake.